Sonbahar rüzgarları esmeye, havalar soğumaya başladı. Bu arada öksürükler de baş gösterdi. Öksürük tabii ki aileleri çok perişan edebiliyor. Çocuklarımızın, evlatlarımızın gece uykuları bölünüyor. Dolayısıyla bunu rahatlatmak gerekiyor. Biz de boş durmuyoruz. Pediatri kurumları, birçok kurumlar öksürük ilaçları için toplantılar düzenliyor. Ben de bunlardan 3-5 tanesine katıldım. Çıkan netice nedir biliyor musunuz? Öksürük için Dünya Sağlık Örgütü'nün de bilimsel çalışmalarında gösterdiği 2 tane ilacı vardır. Ne olabilir acaba? Evet, su ve diğeri de bal. En çok kabul edilen bu ikisi. Buna inanınız. Öksürük şurubu diye bir şeyin olmayacağını, en iyi öksürük şurubunun su ve ikinci sırada bal olduğu kanıtlandı. Toplantılarda vardığımız netice bu. Onun için öksürüğü olan çocuklarımıza bol bol su içirmeyi ve hakiki balı da yedirmeyi unutmayalım. Kalın sağlıcakla.